Bu yıl Kiritlunga küüyünün öndercilii Evropalı küü programasına katılıp kazandı proekt. Ona görä, küüyün bir dolayında kurdular 50 kubometralık su kulesini. Ondan su geler evlerin taa çoyuna. На территории села функционируют три башни. Onnardan su geler hepsi evlerä. Küüyün bir dolayına su geler Komsomolskiy sokaandan. Orada 25 kubometralık kule var. Потребляет воду с улицы Комсомольской, и там установлена водонапорная башня 25-кубовая. Ama bu kule azdı insannara, su sıkçana gelmärdi. Она сегодня как бы практически имеет как бы маленький объём. Büün bu kule az bizä, ondan su veriler 212 evä. Yazın su sıkçana etişämeer insannara. Kule herzaman dolêr da nasos hiç durmêêr. И эти 212 абонентов, особенно в летний период времени, у нас бывает иногда немножко перебои с водой. Приходится, что эта башня 25-кубовая постоянно наполняется, и насос не останавливается вообще. Kiritlunga küüyündä su veriler 590 evä. Bütündän yaşayannarın sayısı 2400 kişi kurêr. Verilän su içmäk için yakışmêêr. Onu ilkin lääzım filtradan geçirmää.